Коьртачу декъана нохчийн литература хьехар методика, оцу Арсанукаев Ӏабдуллин и методика юкъа тӀехь хӀоттийна а ю, цу тӀехь йина а ю. Болх хӀара бу, ши рецензи ю, цхьаъ чоьхьара ю, важа арара ю. Мел хан эша там, маца чекхъяла тарлур дара шу, и зорба тоха, иштта мел хан эшар ю? Нохчийн меттан денна нагахь санна уьш лараш белахь, араяьккха магор йолуш ю, кийча ю иза. Словарь нахских языков и диалектов чеченского языка аьлла яра. Дуккха а дӀаязйина, баккхийчу нахера вай ярташкахула полевой материал ю, хӀокху юкъаяхана словарьшкара хьагулйинарг йоцуш. Иштта цуьнан словарный статья муха хӀоттийна, в алфавитном порядке йина ю хӀара словарь. Алан, и цхьаъ бен кхин ярий программа? Программа кхушара и цхьаъ бен яц. Примерный программа юй. Белхан программа. Юьхьанцара классашна примерный ПОП и ю. Царна методический гӀо-накъосталла деш аьлла дахана хилча, циге церан и кхачам бацарш хӀун ду, мила ду хьожуш, цаьрца семинарш я курсашкахь царна, хӀинца кхин керла программа, кхушара программа язъеш хилча, стенна тӀе тидам бахийта беза, церан кхачам бацарш эр ду оцу хьехархойн. Оцу тӀе тидам бохуьйтуш, цаьрца иштта болх бан мехала ду иза, ткъа курсашкахь хилла болу хьехархой буй, церан урокашка вахар, цара уьш муха дӀахьоьху шайга дӀакхачийнарг, шайца бинчу балхца цара берашца болх муха бу хьажар, и пайдехь ду аьлла кхета суна. Учебник, методика шайга школан тӀе яьрзина ю шуна вайн, вай де бохуш дерг и ду шуна. Инициативный белхаш ас, Ӏилман пайденна хила там бу уьш, но вайга и де ца боху, вайга бохуш дерг школан оьшуш дерг, ша дерг вай институто охьадиллийтуш ду. А оцу хьехархочунна, ишколехь болх беш волчу, ша дӀахьеха дезаш дерг хаьа ца хаьа ду уггар хьалханиг. И цунна хууш дацахь, важа дерг эрна ду, и цунна хууш делахь, тӀаккха и дӀахьеха хаа дезаш ду цунна нисса. Оцунна тӀе тидам алсам бахийта беза вай, уггар хьалха вай дагахь дерг учебникаш яздинарш буй, царна чул гӀоле церан учебникаш цхьанне хуур дац. Царна а пайденна ду и, со а цу юкъахь ву, суна а пайденна ду и. Оцу учебник тӀехь мегаш дерг, ца мегаш дерг, ледар диснарг, гӀалат диснарг, хало ерг а билгалдаьккхича, юхаеш елахь, я оцу учебникан цхьа методикин цхьа гӀо дан цхьа кхин болх язбеш белахь, тхуна а ду и пайдехь, яздинчарна боху ас и. Хьехархошна а ду и, вай Ӏалашо даха а дахана, и хьехархой ишколехь чехабар яц шуна. Уьш кхерабар яц шуна. Вай царна гӀо дан дезаш ду, царна хӀун оьшу хьовса дезаш ду, царна накъосталла дан дезаш ду. И царна оьшург вай ишколехь лелар хӀун, цуьнан коьрта Ӏалашо хӀун ю аьлча, уьш вай кхуза хьабалийча я уьш болчу вай дӀадахча, ваьш цаьрца лело дезаш дерг дӀахаар. И оцунна тӀе ойла ян хила еза, иштта хала бохкуш бу шуна, декъаза нах бу шуна. Бу. Къаьстта нохчийн маттана хӀинццалц царна кхин хӀара ю аьлла оьшург хилла а яц ишколехь. Цундела царна гӀо дан хьовсур ду вай вешан аьтто болчу тайпана. Тхоьга рабочая программа ю, исса 5, исса 10, 11 вай вестник тӀехь араяьлла шина, 18-гӀа, 19-гӀа номерш йолу. Юха хӀинца планал совнаха, нохчийн меттан пхоьалгӀа, исслгӀа класс, хӀинца таханлера керла стандарташ йохуш йолу цара ма тӀедиллина иштта. И йина охьаенна лаьтташ ю. Оха хӀинца ноябрехь дӀаяьхьира дуьненан юкъара этнографический диктант. И вовшахтухуш, цунна вайн Нохчийн республиках лаьцна тӀедахкарш а дина, уьш цаьрга дӀаделла, оцу вай бинчу белхан юкъахь дара уьш. Юха ишколан документаш лело юкъара кепаш аьлла, и болх хӀокхеран кхеташо ю, Мусаев. Цара тӀе а чӀагӀйина, охьайиллина, хӀара белхаш болуш бу. ДоьалгӀачу классехь хьоьхуш болчарна вай юьхьанца классашца завучаша, тӀаккха царна юкъахь хьехархой хьакхехьира, кустовой семинарш йира цаьрца вай республикехь болчу хьехархошца, массаьрца вай ларалур дац коьрта йолчу. Царна хӀинца апрель баттахь и региональный талламан белхаш нохчийн меттан доьалгӀа классехь я леррина материал вовшахтохна охьайиллина ю шуна. Тахана суна хезарг Ӏуьйранна кху чохь а хӀун ду аьлча, и беттанаш нохчийн маттахь дуьйцуш дара вай, и хӀун ду хӀинца юханехьа, хӀунехьа динарг, минехьа динарг бохуш. И хӀума ду хӀара, хӀара суна хета аьлла, я адамна хета аьлла, я кхечун хьаькамна хета аьлла дац хӀара. ХӀара тобано бина сацам бу, оха массара цхьаьний бина сацам бу хӀара. Цундела хӀара оха школашка тхайга ма-аллара, аша сацам бай хьало аьлла, оцу декъехь дӀаелла ю хӀара. ХӀинца кхидӀа а оха и ловзур яц схьахетарехь. Иштта вайн хеташ дерг и ду, цундела чу а къаьстина, школе дӀакхачо езаш ю. Хьан дуьхьал мила ву, реза мила ву, в общем, оха тӀелаьцна ю кхара, оха массара тӀелаьцна ю кхара. ЦӀоздеанчу шарахь хьаьжкӀаш хьаса боккхучу хенахь дуьнен тӀе ваьлла бахара-кх со. Сан яздина-м оцу 20-й год рождения ю, я 25-гӀа ю хьуна со, бохуш, зударий ша кегий хуьлуш бара, и так далее. Цхьанний церан день рождения дацара. Цундела вай искусственно, олу цара оьрсаша, хьан тӀеийзош долу хӀуманаш дуй, вай берашна хало йо, новкъарло йо вай ишколехь. Цундела дина ду оха и дӀа а лоруш. Наша лаборатория, она достаточно такая специфическая. Это история, историческая география и краеведение. Нам предстоит ещё целостную концепцию по этой лаборатории создать, причём касающуюся истории, этнической культуры нашего народа. Но в рамках этой лаборатории я веду тему формирования антиэкстремистских установок в процессе изучения обществознания старших классов Чеченской Республики. Тема, она востребована и временем, и общей ситуацией. Работа непростая, хотя в целом я эту работу завершил. Где-то у меня объём шесть печатных листов. То есть работа ещё предстоит, я бы хотел её издать.